Nkaba niyemeje gutanga $50. $50. Amahera menshi cyane. Ariko jewe nsanzwe numva no kundisha Uburundi abantu bose, kandi nico cifuzo canje kuva kera. Reka ndabikore mu nk'umunota umwe. Yego, girako. Ye Burundi, muvyeyi wambyaye, reka mfate akanya nkuyage. Gihugu c'amata n'ubuki, uri impano Imana yampaye. Sharije imisozi, ibiyaya, inzuzi, bene ibiyaga, ntabwo ndengwa amajyanye ingoma k'iwacu turazitamba. Naho noja mu mahanga, Burundi zo kwama nkuyaga. Cyane kuri uyu mujene. Na Kidumu. Diaspora irasinzira. Ya, ngaha muri Kenya sinovuga ko byoroshe, kubera ko umuntu ntiyo kwisanzura nk'uko aba ari mu gihugu, kubera ko aho aba asanzwe ari mu gihugu c'amavukiro bafise abantu bakuranye, bamenyeranye, basanzwe bakorana. Ariko ngaha ntibiba byoroshe cyane. Nicyo gituma mushobora kubona nyene dusa n'abahagaritse gato, ariko turakora ibikorwa nubwo atari byinshi, nubwo umuziki dusa n'abawuhagaritse gato. Oh, ikintu kimwe nizera ni kimwe, ni uko umuntu wese ikintu ashobora gukora aba ari we azi ihangiro canke intumbero yiwe. Sinovuga ko nahagaritse, ariko narafashe pause gato, nubwo ibikorwa bihari ari byinshi. Ariko ndizera ko nk'inyuma y'iminsi mikeyi canke uno mwaka gusa ushobora kurangira, ushobora kubona ngarutse mu muziki. Ya, bazobona bishasha, kandi nibaza ko bokwitega byinshi, kubera ko uno munsi nzogaruka ngarukanye ingufu zirasanzwe n'ibindi bintu batari bamenyereye ko, kubera ko bamwe bavuga ati ubu ndi kuri no côté y'abantu bakijijwe, ariko uno munsi nzoza nk'umuvugizi w'abantu bose, kubera ko uno munsi hariho byinshi ntahura muri iyi côté y'abantu bitwa ngo abakizwa, hariho byinshi ntahura muri côté narindi imwe y'abantu bita ngo abari mw'isi. Ariko byose nzogaruka ndabivuga ko, kubera ko natahuye ukuri kwabyo kwinshi mwo kubicesha wanje. Oh, samedi nabonye ikintu ciza cyane cyanryoheye, bituma nto kwihangana ngenda mvuze. Ariko ikintu nabonye ni kimwe, nuko bakanguriye Abarundi gukorera hamwe. Ni ikintu nabonye ari cyiza cyane, kubera ko mu Kirundi niho bavuga ngo ikibiri kidoze ikivu. Narabonye ikintu biyumviriye ko ari ikintu gishobora gutuma Uburundi buzoba burenze na za Dubai mu minsi, mu myaka iri imbere, kubera ko uno munsi dushize ingufu hamwe ntibisa nk'uko wokora wenyene. Nibaza ko jewe nawe dufatanije turashobora kugera kure. Ya, nico natahuye, kandi icyumviro bagize nabonye ari cyiza cyane, ku buryo mbona yuko ari ikintu cyiza cyane. Ahubwo bokangurira n'abandi, atari aba diaspora gusa, ahubwo n'Abarundi baba mu Burundi bagira ikintu cyo gukorera hamwe, bagira ubumwe, kubera ko ubumwe nibwo buzotuma tugera kure. Ndikaca ngwaye bangahe baserutse ko maze gupfa? Mwarabonye ibyo wanyanditse ko narabibonye, naho ataco nabivuze ko mwankoreye promo, ariko ntaco yashikanye ko babera kumenya ubu butumwa bubashike ko singuhisha narababaye kubona urira ubikora nkiriho rimwe basukamwenyurira. Oya, sinje kubashimira, ahubwo jenje kubanegura. Bijya muhu wapfuye niki bimumarira? Naragoye sinaronka n'uwungemurira, maze gupfa amashurwe niyo mwangaburira. Ya man, this is you. Ya, ngerageje kuraba umuziki w'u Burundi igihe nari ndiyo n'uno munsi, ndabona ko hariho iyindi ntambwe bagezeho, hari iyindi ntambwe. Mu ndirimbo nyinshi nagumye ngaruka ko ikintu cyo gukorera hamwe, ko tudashigikiranye cyane na hamwe tuzogera. Uno munsi hariho ubumwe ku baririmbyi, hagati y'abaririmbyi n'abandi, ariko nibaza ko turi mu rugendo. Ndabona ko ibintu biriko biratera imbere hamwe. Ku karorero, no muri Kenya byo rugerageza kubona yuko umuziki w'u Burundi ahubwo mu minsi tuzoba uri hejuru ya Kenya n'ibindi bihugu bitandukanye biba muri East Africa. Yeah. Hama ku kindi naco ikintu bavuga ama views, nibaza ko no munsi hariho akandi karusho, kubera ko ibi bindi bihugu tubona umenga nibyo twokwisunga ko cyane kubera ama views cyane menshi, ariko sico twohagarara ko cyane, kubera ko bobo baratahura ikintu c'imbuga cyane, baratahura ikintu c'imbuga ngurukanabumenyi kurusha twebwe, kandi internet yabo iraborohera cyane. Ariko twebwe uno munsi bariko barabitahura. Umuririmbyi arashobora gushikana 1 million byoroshe mu rimwe canke mu ndwi 2, ariko nibaza ko ni urugendo turiko kandi bizogenda neza. Mugabo ama views siyo yerekana ko umuririmbyi yakoze hit song canke ibintu bikomeye, kubera hariho abo n'abayagura. Ariko nibaza ko uno munsi ni iterambere turiko turagenda, ko uko umunsi ugenda uraza n'ibindi bizoguma biza. Uno munsi turashima intambwe kuba tugeze. Yeah. Oh, jewe ngerageze kwishura hagati ya Fabilove na B-Face, ico kibazo bamwe bakimbaza ko kenshi. Jewe abo bantu sinumva ko nobakompara cane, kubera ko umwe wese arafise ico ashoboye muri catégorie yiwe. Sinzi ingene wowe umbwiye ngo ndabikore, ariko Fabilove kuri rap ndamwemera cane, nibaza ko ari hejuru yiwe. Mugo B-Face nawe afise ibindi ashoboye mu muziki wiwe, ariko nko kuri rap novuga yuko Fabilove ariwe ari hejuru, ariko B-Face nawe hari ibindi ashoboye gusumbya Fabilove mu bintu byo kwidandaza, mu kwimenyekanisha no mu kuririmba ngira style zose. Ariko nibaza ko ntawo bakompara muri ivyo, mugabo bose mvuga ko bashoboye. Yeah, D1. Hariho Kidumu, ririmbye b'Abarundi bakinwa, harimo Kidumu, harimo Fizo. Fizo ndamwumva kenshi, yeah. Ama hariho nu Satbi, yeah, Satbi.